Tarih boyunca pek çok şehir kendisini yöneten toplumlar tarafından farklı farklı isimlerle anılmıştır. Ancak uzun yıllar kullanıla gelen isimler bazen bu şehirlere kalıp olarak yapışmış ve yüzyıllarca hatta bin yıllarca isim değişikliğine uğramamış. Aynı şekilde günümüze kadar ulaşmıştır. Pek çok ulus devlet farklı farklı dillerden gelen şehir isimlerini kendi dillerine uyarlamaya çalışmıştır. Çünkü elinde bulundurdukları şehirlerin tam anlamıyla kendine ait olduğunu kanıtlamanın en iyi yollarından birisi de o şehrin ismini kendi dilinde toplumlara benimsetmektir. Çevre ülkelere veya kendi toplumuna benimsetmektir. Pek çok şehirde bu şekilde isim değişikliğine uğramış, kendisini yöneten toplumlar tarafından o toplumun diliyle anıla gelmiştir. Bu videoda yakın tarihte isim değişikliğine uğramış dünyanın oldukça büyük şehirlerinden bahsedeceğim. Bunları sizlere örneklendireceğim. Bu şehirlerin neden ismini değiştirdiğini, bu isim değişikliğinin hikayesini sizlere anlatacağım. Aşırı tarihsel kökene inmeden, 3000 yıl, 5000 yıl önceki isimlere değinmeden sadece yakın tarihte yapılan değişikliklerden bahsedeceğim. Faydalı ve eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Videoya başlayabiliriz. Ho Chi Minh şehri. Eski ismiyle Saigon şehri, Vietnam Savaşı'nın sona ermesinden sonra ismini 1975 yılında Ho Chi Minh şehri olarak çeviriyor. Bu yeni takma ad, Kuzey'in başarısının temsilcisi olduğu için eski bir komünist başbakandan sonra yeniden adlandırıldı. Ancak pek çok kişi hala daha bu şehri eski ismi olan Saigon ile anmakta. Mumbai, Hindistan. Eskiden Bombay olarak bilinen şehir 1995 yılında Shiv Sena Siyasi Partisi'nin iktidara gelmesiyle resmen Mumbai oldu. Shiv Sena Partisi Bombay'ı Britanya'nın sömürge mirasının bir kalıntısı olarak gördü. Hindistan'da aynı dönemde Britanya'nın yine bu kalıntılarını değiştirmek için Mumbai şehri gibi pek çok şehirde isim değişikliğine uğramıştır. Oslo, Norveç. 1624'te Kral 4. Christian'ın saltanatı sırasında bir yangın Oslo şehrini yok etti. Yerleşim yeniden inşa edilirken Kral 4. Christian Norveç'in en büyük şehir merkezini kendisinden sonra yeniden adlandırmakta ısrar etti ve adını Christiana olarak değiştirdi. Ancak 1925 yılında tekrardan şehrin adı orijinal ismi olan Oslo'ya geri döndürüldü. New York, Amerika Birleşik Devletleri. 17. yüzyılda Hollandalılar Manhattan'ın güneyine yerleştiğinde bu bölgenin adını New Amsterdam olarak adlandırmıştı. 1664'te İngilizler bu toprakları ele geçirdi ve şehrin adını New York olarak değiştirdi. Bildiğiniz üzere Amsterdam Hollanda'nın başkenti ve Hollandalılar Yeni Amsterdam olarak isimlendirmişti bu bölgeyi. İngilizler'de ise York şehrinden geliyor bu isim. İngiltere'deki York şehrinden geliyor. Yani Yeni York olarak adlandırabiliriz biz de New York'u. Çünkü tam çevirisi aslında böyle. İstanbul, Türkiye. Bildiğiniz üzere güzel İstanbul'umuzun adı İmparator Konstantin'den gelmekte. Büyük Konstantin olarak da bildiğimiz Bizans İmparatoru bu şehri kuruyor ve ardından bu şehir Konstantin'in ismiyle anılmaya başlanıyor. Yunanca'da poli yani şehir anlamına gelen Konstantinopol yani Konstantin'in şehri ismiyle anılıyor. Ancak Osmanlılar 1453'te bu toprağı ele geçirdikten sonra Konstantinopol'den ziyade Konstantiniye ismini kullanıyor. Yine aslında Konstantin'in şehri, Konstantin diyarı, Konstantin toprağı gibi anlamlara gelmekte bu. Yine Konstantin ismini kullanıyorlar ve 1930'a kadar bu durum devam ediyor. Ancak 1930 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması ile birlikte bu şehrimizin, bu güzel şehrimizin adı Konstantin'in isminden arındırılıp İstanbul olarak yeniden revize ediliyor. St. Petersburg, Rusya. 1914'te 1. Dünya Savaşı'nın başlangıcında St. Petersburg şehrinin adı fazla Alman olduğu düşünüldüğü için Petrograd ismiyle değiştirildi. 1924'te Vladimir Lenin öldükten sonra, bildiğiniz üzere Lenin Petersburg doğumlu, Petersburglu. Lenin'in ölümünün ardından şehri Leningrad olarak adlandırmaya başladılar. Ancak 1991 yılında şehir tekrardan orijinal ismi olan St. Petersburg'a döndü. Dushanbe, Tacikistan. 1924 yılında Tacikistan'ın en büyük şehri Joseph Stalin'in onuruna Dushanbe'den Stalinabad'a dönüştürüldü. Ancak bu isim değişikliği çok uzun sürmedi. 1961'de şehir bölgenin destalinizasyon girişiminin bir parçası olarak orijinal ismine tekrardan geri döndü. Toronto, Kanada.
İngilizler 1793'te Toronto bölgesine yerleştiğinde bölgenin adını York Dük'ünü onurlandırmak için Toronto'dan York'a değiştirdiler. Ancak kısa bir süre sonra sakinler büyüyen şehrin adını Toronto'ya geri döndürmek için dilekçe vermeye başladılar ve sonunda 1834'te başarılı oldular. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer isim değişikliğine uğramış şehirleri bir seri haline getirmemi istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu konu açıkçası bana oldukça eğlenceli geldi. Umarım sunumumu da beğenmişsinizdir. Güzel bir sunum olmuştur. Eğer talep gelirse bu konuda ilerlemeye devam edeceğim. Ayrıca bu dakikaya kadar izleyen sıkı takipçilerim varsa yine onlara güzel bir haberim var. Geçtiğimiz videoda hatırladığınız üzere Büyük Hun İmparatorluğu'nun bayrak hikayesinden bahsetmiştim. Oradaki sembolizmden bahsetmiştim. Bu bir yeni serinin başlangıcıydı aslında. Büyük Hun İmparatorluğu bu serinin ilk videosu oldu. Bayrakların Hikayesi adlı seride ilk olarak başlangıçta eski Türk toplumlarının, eski Türk devletlerinin kullanmış olduğu bayrakları hangi anlama geldiğini anlatacağım. Ardından biraz daha günümüze gelip günümüz devletlerine, diğer ülkelerin bayraklarını da kapsayacak şekilde bu seriyi devam ettireceğim. Oldukça eğlenceli bir seri olacağını düşünüyorum onun da. Çünkü ben yaparken oldukça keyif alıyorum ve gayet ilginç bilgiler, pek çoğumuzun hakim olmadığı bilgiler, sizlere de faydasını olacağını düşündüğüm bilgiler açıkçası. Özellikle serinin ilk 5-10 videosunda bahsedeceğim Türk devletlerinin bayrakları hakkında çoğumuzun pek bir bilgisi yoktur. Bu konuda özel araştırmalar yapmayanların pek bir bilgisi yoktur. Bu sebepledir ki gayet eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bu müjdeyi de buradan sizlere bildirmek istedim. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.